al hotel, ¿eh? Ojo al hotel. Cuidado izquierda, ¿eh? Vale, aquí hay que plantar una cámara. Sí. ¿Ves ese que está haciendo llamadas? A ese puede ser uno de ellos. Vale. Si no fuera por la distancia, lo mejor sería hacer si no fuera por la distancia, lo mejor sería hacer la foto a través del visor. Porque a través del visor se les ve que... Ya. Es que creo que no, creo que le han hecho la foto, pero no estaba con el móvil. Vale, pero lo tenemos en foto y con el móvil. Eso es lo importante. Yo estoy grabando vídeo, a ver si consigo que salga. Ahí. Se me quedó un culo. Joder, no sé qué hacer en las fotos. Estoy grabando vídeo, a ver si consigo que salga. No se está quieto con eso, es imposible. Cabrones, se han puesto a ver porno. Voy a probar esta internet. De Peña de Playa, pero ¿has visto qué moros más modernos tenemos?
¿Estáis viendo esos? Esos que están aquí en la puerta. Tenedlos controlados por si acaso. En 8 minutos así nos vamos. Tenemos que intentar que no nos vean. Estoy grabando la fiesta. Que estoy grabando la fiesta. Minutos y nos vamos. Vale. Nos vamos hacia Casa Rosa y de Casa Rosa nos vamos a base. ¿Vale? Casa Rosa es esa de ahí. Hay que vigilar mucho, que hay mucho movimiento. Vale, aquí. Aquí. ¿Así que nos vayamos ya? No, en 5. En 5 minutos. 5. Han tenido que abatir a 3 allá abajo, ¿vale? Para que lo sepas. ¿Cómo? Entraban 3 para adentro y les han tenido que abatir a 3 poros. ¿Que entraban aquí? Que entraban aquí. Vale. Vale, para que lo sepas. Vale. Cuando acabe la Macarena nos vamos. Es que esto los estoy grabando ya que están con la Macarena. Me comenta que tienen enemigos muy cerca y les están foqueando con IR y demás. Cerca de la Casa Rosa. Cerca de Casa Rosa. Sí. Tengo al resto de caníbales, están todos ahí. Menos 2 que estamos aquí. Vale, pues entonces nos volvemos por donde hemos venido. Vale. Si va a ser una ruta más segura. Vale, perfecto. Dile que vengan para acá y nos vamos por donde hemos venido. Vale. Me comentan que van a tardar un ratillo. Yo creo que sería más viable que fueran ellos por su cuenta, ¿no? Porque si vamos a quedarnos aquí a arriesgar nuestra posición para que lleguen ellos y vale. juntos, ¿no? Pues que vayan ellos por su cuenta lo más rápido que puedan para base. Vale. Vale. El resto de la escuadra ha ido por otro lado, ¿no? Están en el edificio Rosa. Vale. Han ido por la ruta principal del plan. Los dos han ido por la ruta principal del plan. Vale. Tenemos que esperar que se vayan. Tenemos que esperar nosotros a alguien más. No. Vámonos, si ya le digo lo que se hace. ¿Vosotros lo veis ahí? ¿A quién? Que estaba aquí. A Impío. ¿Está? Pero voy a pegar fogonazo. No. Pues vámonos. Venga. Vámonos. Pues venga, vámonos. Quédate tú en el medio que yo voy a salir. Vale. Para toda la malla Ayala y Cristian en base. Una de las bolas probablemente